أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ما توقف أي تعسر مطلب. Tidak akan terasa susah, tidak akan terasa ngalih, matlab, oleh sesuatu yang ingin kita tuju, min matalibid dunya wal akhirah, daripada beberapa tujuan-tujuan yang kita ingin dapatkan, baik urusan yang berhubungan dengan keduniaan atau urusan yang berhubungan dengan akhirat. Ma tawaqqafa ay ta'assara, tidak akan terasa susah, kada akan terasa ngalih, sebesar apapun perjuangan, sebesar apapun pengorbanan, baik berurusan dunia kada terasa ngalih, atau berurusan akhirat kada terasa ngalih. Apabila caranya supaya jangan terasa ngalih, kada merasa terbebani, padahal nang kita gawi, nang hendak kita tuntungakan ini ya perlu perjuangan, perlu pengorbanan, tapi insya Allah ma tawaqqafa, kada akan terasa ngalih, terbebani bila anta talibuhu bi rabbika, hal keadaan engkau talibuhu, memperjuangkannya, mengusahainya, mengerjakannya dan mengejarnya, birabbika, itu minta tulungi lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi rasa ngalih dan rasa terbebani itu hilang. Disebabkan apa? Kita minta gani lawan Allah Ta'ala. Jadi apa aja urusan mulai halus sampai urusan paling gono, supaya jangan hati ini asa ning berat benar, beban benar, ngalih benar. Nah jangan muncul rasa tuh, rasa berat, rasa beban, rasa model lapah, uyuh, bahasa kita Banjar, jangan pamuyakan, jangan sampai pamuyakan. Pamuyakan itu apa? Bosan. Nah, bosan. Jangan muncul terbebani, asa lapah, asa uyuh, sampai muya, bosan. Caranya kayak apa? Anta talibuhu bi rabbika,
sebelum menyelesaikan pekerjaan, memulai itu minta gani lawan Allah Ta'ala, minta tolongi lawan Allah Ta'ala. Penyebab jadi sampai asa lapah, asa uyuh, asa muyak, itu sebabnya karena kita mengandalkan diri kita. Itu sebabnya. Jadi bila ada pemuyakan di hati kita nih, pembosanan, itu sebabnya sebutin aja. Belum mahir sapat 20. Belum mahir. Kalau mahir sifat 20, insya Allah kayak apa aja ngalihnya kededenang ngalih lon Allah Ta'ala. Kayak apa aja susahnya kededenang susah bagi Allah Ta'ala. Nang susah nang ngalih mon kita ngalih pasti ngalih amun kita. Apalagi kita menggawi sesuatu nih dasar bungul, kada paham, kada mengerti, ya nang lalu hengnya iya tegawi kada. Suruh orang membaiki kendaraan, padahal gawian seorang ini bisanya molah wadai bungul tuh bang, cucu baan naik ya nang tak tuntung sudah membaiki, kenapa mor labihan 3 biji, nah itu tak kada ahli. Nah jadi ahli sudah ya Allah ya kah, pengalaman sudah, supaya jangan muncul uyuh, rasa lapah, putus asa, pemuyakan, pembosanan. Kayak apa caranya? Jangan andalkan pengalaman, jangan andalkan kemahiran, jangan andalkan diri kemana bepingkut, anta talibuhu birabbika, bepadah lawan Tuhan. Tuhan gani ulun, tolongi ulun. Iya nang lalu disunnatakan menggawi nang bagus, bismillahirrahmanirrahim. Intalah agar kita ini kayak apa aja ngalihnya, insya Allah kita muntuhan menolongi jadi. Tapi modal sudah ada, bisa mahir paham. Ay mulahidhan fi hali talabihi rabbaka, artinya mulahidhan selalu memandang, selalu mengingat, fi hali talabihi, waktu kita mengusahainya, waktu kita mengerjakannya, jangan kada ingat, jangan lupa hahatanan menggawinya tuh nah, mulahidhan rabbaka, selalu mengingat dan memandang dan merasakan Tuhan kada pernah jauh dan berjauh dari kita, kada pernah. Selama hidup kada bepadah lawan Tuhan, ya Tuhan kada berjauh, bergerak digerakkan siden, berdiam didiamakan siden, berjalan dijalanakan siden, kayak padah layanan. Itu arti Tuhan parak pala. Tuhan parak biar lawan kita. Apa arti parak? Melayani. Apa arti melayani? Duduk didudukakan, berabah dirabahakan, guring diguringakan, hatan guring dijagaakan. Sedetik pun Tuhan kada pernah jauh dari kita, sedetik pun.
apalagi ini kan ada bepadah nih kaini Tuhan lawan kita, apalagi belapor, apalagi berdoa, apalagi bepadah. Insya Allah paling kada percaya diri, paling kada bila percaya diri itu anu ada pingkutan, ada pegangan, tak kuat sikit semangat. Nah, nang sakit nih kada ada semangat. Kenapa? Muyak, bosan, sampai bucap. Kada mungkin lagi. Jangan. Innallah ala kulli syai'in qadir. Hadiral qalbi ma'ahu. Hati kita selalu ingat dan merasakan kesertaan Allah dalam hidup dan kehidupan kita. Kita bagaikan orang lumpuh yang berjalan dijalankan, yang berduduk didudukkan. Ma'ahu, kada pernah sedetik pun Allah menjauhi kita. Nah, bila Allah telah melayani, Allah umpat menggani'i, giringi, jangan maatur Tuhan. Kita yang harus berterima kasih atas layanan yang diberikan Tuhan. Giringi, giringi. Yang jelas mata asara, kedada rasa beban, kedada rasa susah, uyuh, muyak, bosan. Kenapa? Menggani ada aja, kada jauh, kada berkitar, kada perlu sedih, kada perlu bosan, kada perlu muyak. Selama menggani masih ada dan orang menggani ahlinya, tidak pernah mundur. Pokoknya maju terus, pantang menyerah, wajah sampai ke hulu-hulunya. Oh. Ada nang wajah sampai ke puting aja, hulu tertinggal, hulu kayu jabok. Ada. Mu'tamidan alaih, ma'andalakan Allah Ta'ala. Ada nang diandalakan Allah Ta'ala tadi panang diandalakan. Nang lain lapas, tapi tetap dijalankan. Betoko, buka toko. Ayo ja, pedagang ja. Kadada uyuh, kadada terbebani. Kenapa? Lancar kada lancar, Allah menggani nang kawa mau olah lancar. Bismillah. Wah, kancang hati. Kenapa? Karena mengikuti Allah. Lalu ay bepingkot di kayu nang kuat. Lalu semangat ya nang kupinang engkau dengan bismillah. Rupanya lakiannya ini gawian mau unjun aja atau kasing duitan. Hendak menjujur napa nang dijujur, paksa jujurannya bis sian. Bi taisiri dzalikal matlab. Apa tujuan kita? Taisir, kita mampu merasakan dan meyakini bahwa urusan yang kita gawi ini taisir. Berharap kita ada harapan, mudah, nyaman, mewujudkan matlab, tujuan yang kita inginkan. Kalimat terasa di dalam hati, ada harapan nyaman, ada harapan berhasil, ada harapan timbul semangat. Kenapa jadi ada harapan? Karena minta gani Allah Ta'ala, karena minta bantu lawan Allah Ta'ala. Walaupun terlambat, ada tuh rahasianya. Walaupun belum terwujud, Tuhan punya rencana, Tuhan punya proses, dan Tuhan punya kebaikan yang kadang-kadang terlambat itu lebih baik daripada hari ini berbuah mangga, hari ini masak. Itu kadang mungkin, pasti bertahap. Kayak betianan juga.
hari ini menutoy betianan 9 bulan 9 hari. Itu kalau prosesnya kada mungkin batung tuh itu sok hari betianan sok harinya melahirkan, kada mungkin. Inilah perjalanan proses, giringi Allah, turuti aja. Tapi jir kita kedadenangan kutunggu dan selalu kutunggu, kedada kata putus. Kenapa? Memulainya dengan bismillah. Tapi bila kada kaitu hadang bisa kada harapan lagi nih Jan. Berarti apa sebab kalimat putus asa muncul? Karena inya kada mengikuti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mun dipikir-pikir kepada para penuntut ilmu, jangan putus asa, minta gani Tuhan maalimakan. Mun kita bujurai kita apa yang kita miliki kedada maandalakan utak nih bisa konslet, maandalakan kepintaran bisa hang, maandalakan kemahiran bisa hilang. Biar mahir, biar hafal Al-Quran. Kenapa hari itu kuliah kada tuntung? Wala ana abidu ma'abatum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidu ma'abatum wala antum abiduna ma'abud. Ini hafal sudah Quran. Jadi jer makmum laku makan jedah mameh. Aneh hari itu. Kenapa kada batamu dilakum? Padahal mahir, maandalakan mahir kada jamin, maandalakan pintar kada jamin. Coba andalakan Allah Ta'ala, tetapi giringi Allah Ta'ala. Jangan kayak ini nah, unda maandalakan Allah nah, Mbah Tupang, Allah harus ngabulakan unda. Itu nyawa matur Tuhan pintarai. Kada boleh kayak itu adab. Koknya dulu prosedurnya andalakan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ini maha tahu. Wayah-wayah segera mengabulkan, wayah-wayah lambat. Nah kadang-kadang aneh lagi, kada dikabulkan Tuhan. Itu jer Tuhan lebih bagus. Nah tinggal kita sadar, unda nih hamba, unda umpat kurang, jadi menggiringai. Jangan matu-atur. Tong berdoa, Tuhan tolongilah Tuhan lah ulun berurusan. Sekalinya lambat urusannya. Kadang dengar kapian Tuhan. Ulun bebadah ada lawan pian. Kenapa jadi pian? Tapi meherani ulun. Kadang-kadang doa kita tuh jadi terlambat kada apa-apa bang. Tuhan tuh katuju lawan gombalnya kita. Raja kumpul ini ya Tuhan. Etakan Tuhan, ketujuh. Sejam, 2 jam, sehari, 2 hari. Maka doa tuh Masya Allah. Tuhan, siapa lagi bang? Piannya lagi nah. Tolongi Tuhan. Ulun sudah lepas segalanya. Kada kawal lagi dah mengikuti yang lain. Pian tuh bang Tuhan. Tuhan bagus nih. Ada di kawalan Tuhan dulu. Tuhan ketujuh rayuan gombalnya raja. Mun Tuhan kabulakan buliknya. Biar aja dulu. Nah berarti Tuhan kada mengabulkan belum tentu Tuhan tuh sangit. Tunggu ija. Jadi bilanya ada tolah dahano bila pang berdoa lakas kabul, hati-hati. Kalau Tuhan muar, dia julun kesah. Pian tuh makan di rumah makan di warung. Ya lah. Nah, lancak datang pengemis lah. Suaranya bagus, lagunya bagus. Kada mau pian julung duit dulu, tuntung-tuntung lo mengaji. Tuntung-tuntung tuh pang. Tuntung, loh lagunya macam-macam lagu dulu. Teruskan. Kada julung duit lo. Sudah habis sebuah lagu, nambah lagi sebuah lagu. Julung hanya 100.000. Amun nang datang nih lagu, suara kayak kambing takapet. Ya Allah, misalnya nih. Lagunya pulang pina kadesuah didangar. Nah jan julong sidin duit bejoh teganggu makan lagi sidin. Artinya segera kabul belum tentu sayang, belum tentu.
Nah, lambat kabul bisa aja karena ketujuh. Coba berpikiran positif, jangan Tuhan yang diatur. Yang penting kededanang susah. Jadi para penuntut ilmu kada boleh susah, ada boleh terbebani, kededa bab ngalih. Mahapal sarap kadang ngalih, mahapal nahu kadang ngalih. Minta gani'i lawan Allah. Cuma hadanija, tungguija, jangan. Kenapa yuk Tuhan ya? Tapi meherani kadanya kada meherani pang nyawa nih anu berdoanya asik banal Tuhan ketujuh lawan doa-doa nyawa jadi kada tapi diherani Tuhan itu maksudnya Tuhan membiarkan mendengarkan dulu pang alim bakajut maksudnya 2 tahun mahapal nahu 3 sampai 4 tahun hanya hafal berikit wah yang penting kedadanang ngalihnya kedada asal siapa enggak nih wala tayassara matlabun dan akan terasa berat sebuah cita-cita untuk diwujudkan kada mudah ya berarti asa berat asa uyuh asa lapah bosan muyak anta talibuhu binafsika bila ikam mengejar cita-cita itu binafsika mengandalkan kebisaan diri ujungnya muyak kena ujungnya bosan ujungnya putus asa nang bemamai kan 10 tahun dah mulai melajari nyawa sudah nah nyawa ni dialip bungkuk kertaro unda terbuang-buang waktu mengajari bangsa sini gerunum sangkal kenapa karena inya merasa bila inya melajari pasti bisa dengan segera neng ini metu lalu sangkal kenapa? Karena inya merasa bahwa inya mengandalkan kemahiran dan pengalaman inya bila ini kali ini tambah ini sama dengan ini sekalinya lain lo tekipik tekajut lalu coba pulang gagal lalu berat beban muyak bosan lalu putus apa sebab talibuhu binafsika kita kada ingat di Tuhan itu aja nyaman nah jadi bebinian bila hendak menyanga iwak bismillah bahasanya bismillah tuh tahulah nah, bismillahirrahmanirrahim bahasanya mana aja Tuhan gani itu aja sudah nyaman orang kampung ma arti ya Allah Tuhan gani artinya nah masak kada masak pian nah bilanya masak alhamdulillah bila kada tolong masak akan tuh bismillahirrahmanirrahim tah nilai di ulun kalau pang apinya sudah nyala kompornya sudah bagus minyaknya sudah mendidih buat iwak pasti masak belum tentu terbuat iwak taguh kada sing masakan ayo bisa mentuhan hendak ikam karena kau dilawan ainya kuncinya menghadang Tuhan biar tantaran sampuk buku nelonnya tahan 5 kilo kawatnya barian guru umpannya umpan papuyo munjun di padang papuyo juga timbai pastilah dapat kada kau memastikan di tantaran kada kau mengandalkan pastilah di nelon belum tentu pastilah di kawat belum tentu pastilah di umpan belum tentu pastilah di sarangnya tuh bahwa ini padang papuyo sudah pasti dapat kada tentu nang dihadangi pasti siapa bila Allah mengabulkan ya nah cuma Allah ini wayah-wayah membahasakan cinta perlu jeli kita memahaminya cang timbai truk dia bergerak napanya pelampung naik sisit kutang naik kiraan tadi iwak sudah kan bebuhan banjar tuh munjun di jembatan bema malaman
buang bergerak lantaran cet biar iya sudah nemoh makanya liar nelon saat dah di utak nih namun kada 13 kilo nih bisa sampai 20 kilo paten saat diangkat tulisan trepleknya bertulisan na pulang jarak kada ya treplek kam kena kawat kadalah melayang banyu landas ini dah utak nih iwak sudah maka ada kawan juga dijuhut-juhut melawan sampai mengiau tukang jukung ganiin na mangkat mulai jumbatan sini kalau jauhan ketinggian jukung halus pulang timbai tantaran iya maka kemudian gelombang juga salin diangkat harat replek ya Rasulullah mahampas ketantaran ya, nah. Kada pasti kada kau memastikan kalau pang sudah umpannya harat madang Allah nama kaam Tuhan lah gani Tuhan asal paham bila Tuhan menggani bagus bila belum kelihatan menggani bagus juga nah asal bapada jadi kada danang kada bagusnya pun bagus seberatan kada ada beban kada nyamannya hidup beban apalagi ban terak ban menyeraput ban di awak kayak apa berjalan dan jadilah nang para penuntut ilmu jangan pernah putus asa pokoknya menjada siapa kada pernah hadir putus asa dalam hatinya suatu saat dia akan menemukan cita-citanya pasti asal jangan putus asa nya putus asa nih penyakit paling mau lo bundur aja nang mana belum kawin cobai aja melamar cobai terus jangan pernah putus asa kada mungkin daun yang gugur kada denang memutik paling kada tukang sampah dulu nah kullu saqipatin la qitatun tiap yang jatuh pasti ada yang memutik bila sudah putus asa malah lu penderma ngeradau aja teh meranyau hirang pang miskin pang kada bungas pang ya aja nang kawan lalu kayak itu aja meranyaunya tak putus asa kenapa gerang bila hirang kada diterima orang lah belum tentu kenapa gerang bila miskin gak ada dicintai orang belum tentu Allah yang membukakan hati kenapa gerang pokoknya yakin ada lading ada kumpangnya belum tentu juga guru lading dapur ada kumpang ya Rasulullah nah itu sekalinya lah kenapa pemuyakan kita kenapa pembosanan kita mengandalkan yang lain dari Allah jadi supaya jangan pemuyakan lawan pembosanan kita terus dan terus minta gani Tuhan Tuhan pulang kada suah berjauh lawan kita Tuhan kada suah meninggalkan kita Tuhan gani ilah ya Tuhan ud'uni bapak dah aja bila Tuhan kada menjulung berpikir nang positif aja pasti itu ada hikmatnya pasti itu ada baiknya ampiham beban hidup engkau bila menuntut dan mengusahai memperjuangkan cita-citamu binafsika dengan dirimu bi an kunta ghafilan anhu yaitu bahwa adalah engkau ghafilan meninggal kada ingat kada membuat anhu lawan Allah Ta'ala asa pasti itu pang sudah jangan kada ada mengandalkan lain tuh kada ada pastinya mu'tamidan ala haulika wa quwwatika penyebab jadi bosan muyak putus asa ikam mengandalkan kepintaran kekuatan daya dan kemampuan ikam
Masya Allah, kalimat nasihat yang luar biasa. Jadi gaduh, anak-anak kita jangan bosan, jangan putus asa. Kenapa? Kita bisi Tuhan. Bapak dah gani Tuhan. Bujur Nabi telah berikan pelajaran kepada kita. Iqra ma'ana biqari. Jujur ya Allah, ulun kada kaum baca. Iqra baca, mun ulun kada kawan. Iqra ma'ana biqari. Tapi mun iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca hai kekasihku, minta gani'i lawan aku. Oh kalau itu ulun laksana. Ya kan? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, dan seterusnya. Jadi hasilnya faman. Paman di sini maksudnya bahasa Arabnya siapapun, lain paman kawannya Acil. Ya, faman anzala hawaijahu, menyerahkan, menjulung, hawaijahu, segala yang ingin didapatkannya, apapun bentuknya, dia serahkan. Billah, minta gani lawan Allah Ta'ala, minta tolongi lawan Allah Ta'ala, inyane nabi urusan. Wal taja'a ilaih, dan menyandarkan segalanya kepada Allah, menghadang dan menunggu putusan Allah, menanti dan mengharap-harap selalu putusan Allah. Wa tawakkala fi amrihi kullihi alaih, dan inya pun tawakal kada maatur, bulat berserah lawan Allah, fi amrihi kullihi, pada urusan yang dikerjakannya, kullih tanpa terkecuali, semua terserah pian. Ulun tahu pian alim, ulun tahu pian bijak, keputusan pian pasti bercampur kebijakan, keputusan pian pasti bercampur kasih sayang. Ulun kada mengeluarkan pendapat, wa tawakkala, ulun serahkan semuanya kepada pian. Jawaban anzala wal taja'a wa tawakkala kafahu kulla mu'minah. Allah akan memberikan, kafa cukup, selesai, tuntung, kada denang tertinggal, kulla mu'nah, tiap-tiap beban dan urusan-urusan yang ngalih dan berat. Kafa, Tuhan yang mengabulkan, Tuhan memudahkan, Tuhan melancarkan. Maharagai panglawan Tuhan, mengiau panglawan Tuhan, minta tolongi, minta gani'i panglawan Tuhan, tolongi Tuhan. Wa qarraba alaihi kulla ba'idin, dan diparakakan Allah lawan inya sesuatu nang jauh. Harusnya jangka waktunya panjang, bisa dipercepat. Harusnya dari segi logika ini lambat, tapi Allah yang memarakakan. Kalau Allah yang memarakakan, siapa nang kau menjauhkan? Takawa. Wa yassara lahu kulla asirin, dan memudahkan Allah kulla asir, tiap-tiap yang ngalih dan susah. Nang jelas dulu modal begawi, baik mengejar dunia atau mengejar akhirat, semangat itu dulu modal. Nah, semangat ini muncul kenapa? Minta gani Allah. Lalu bersemangat karena nang menggani ini kita yakini bisa, karena nang menggani kita ini kuasa.
karena nang menggani kita ini bijak, karena nang menggani kita ini segala-galanya. Lalu gani ulun lah jasidin, tenang dah, semangat, nang penting begawi itu semangat lo ini. Loyo sesapunya. Kenapa jenang kamal? Kalau ada semangat hidup nanya. Iya, karena apa munculnya putus asa, munculnya hilang semangat? Karena ma'andalakan nang lain dari Allah. Mun nang lain dari Allah, apa keahliannya? Apa kebisaannya? Nah, jadi jalankan prosedur. Toko buka, kiau anak buah berlima berenam, jaga toko, seorang kasirnya. Itu prosedur sudah. Bukan mengandalkan anak buah kada. Sudah jakatantaran mekar. Jangan kalau saking mengandalkan Allah Ta'ala duduk kayak di muka sungai. Mun naik iwak nena. Mun kada. Ini manusia paling bungol di dunia ya ini. Nah, salah. Prosedur jalankan, nukar tantaran, nukar nelon, nukar kawat, nukar umpan, mau unjun jangan di kolam renang. Prosedur. Namun kepastian minta gani Allah. Hajat kita nih hendak dapat iwak pepuyo, hajat kita nih kabul. Apakah tantaran? Kada. Apakah nelon? Kada. Apakah umpan? Kada. Hajat kita kabul nih mun Allah menjulungi. Sedangkan Allah nih kawaji kita kuasa. Jadi menunggu tuh kada sia-sia. Ada harapan, ada semangat. Lalu begawi itu kada putus asa. Bila sudah semangat jar, wah ya sudah semangat. Ada kegampangan. Bila sudah nah ini loyom sudah ya, Masya Allah lah semangat. Mungkin kita kadang-kadang sering nang di luar logika tetamu toh ya, kalau di luar adat ya kalau jam 10 malam kadang mengira-ngira orang mengetok lawang dikira sasat sekalinya menjulungi nasi sop. Nah Tuhan nih kamu mater rezeki itu kadang-kadang di luar logika. Aneh juga. Kayak apalagi sudah nang memasaknya orang, nang menukarnya orang, nang menyiang iwaknya orang, nang hantupnya seorang. Rancak kayak itu. Nah sekarang nang menyiangnya seorang, nang memasaknya seorang, nang menyiapkan seorang, nang hantup orang. Kenapa apa sama aja. Waya-waya orang na menggawiakan, waya-waya seorang. Itulah cara Tuhan memakani makhluknya. Prosedur himat menyimpan iti wadak di dalam lemari. Ya Allah, tamong di luar aja dihambin jadi terima di pelataran supaya jangan mengambil ti wadak nang di dalam lemari di dapur. Tapi ada anu wakil Allah Ta'ala angin kula nang datang di pelataran boti wadak. Ayo kemana bersembunyi lagi? Untuk tuhok dia mencari ti wadak kada dapat. Ada bisa ti wadak baunya kecil ada aja kita. Nah lalu menyangai. Pangantenan tuh siap dah daging, talo, iwak, sebertaan. Kadada sejarahnya. Undangan ke dapur membuka lemari, kita lihat popuyo. Nah anda mantap ini jijinya. Padahal siap dah di luar tuh daging, intalo nyarajakinya papuyo. Tak ada dapurnya, ada aja. Sudah nasi siap, iwak papuyo siap, cacapan siap, gangan siap, pokoknya banyu siap, tinggal menyuap. Api jurang dihiga rumah nyawa bukahnya. Nah kucing lawas sudah mintai. Kada kawai kam, kada kawa. Muntuhan ampun aturan kadadanan kawa mahalangan.
Mari kita mencoba cara Tuhan membelai dan menyayangi kita. Tapi ingat, modal segalanya. Kita hendak jadi ulama, belajar di pondok, kada boleh putus asa, semangat terus. Apa modal? Minta gani Tuhan itu modalnya. Maka dari karena itu, Bismillahirrahmanirrahim itu di awal Fatihah. Agar apa yang kita gawi dalam sembahyang, semangat, jangan pernah putus asa. Fatihah itu kada mau waladhdallin bedahulu, kada da ihdinas shiratal mustaqim bedahulu. Memulainya Fatihah itu sebelumnya a'udzubillah. Apa hikmatnya? Semangat. Kawaja, kenapa kada kawa? Orang bilang mengingat Tuhan ngalih bujure ngalih mun sorang, mun Tuhan menggani kawa. Apa? Jadi semangat terus. Ujar orang wah ini tuh nang semangat terus tuh apa ngarannya? Nang apa? Kada putus asa tuh nah. Aduh. Apa ya? Asa diilat. Nah apa tuh deh? Nah optimis. Kalau kada tapi semangat tuh apa ngarannya? Pengemis. Nah ya pesimis. Nah jangan jadi pesimis, jadilah optimis, karena sama-sama makan mis-mis. Nah, semangat. Nah, maju terus, pantang mundur, wajah sampai ke hulu-hulunya. Ya nang Allah, Bismillah, Allahu Akbar. Ya Allah, ada kegampangan. Musuh kada lari, ketemu musuh kada buka. Maka musuh kada hendak mencari, bila berdapat musuh kada buka. Berdapat harimau, berjauh bungulan melawannya. Jauh, nyata bebungulan. Ayo ikam. Oh kanang mana hutang hari ini kada usah mikirkan hutang dulu. Nang mana pokok bawa gembira ini adalah turunnya rahmat daripada Allah. Penting semangat muncul habis saya. Nyabe kada debab kita lagi ngalih uyuh lapah kada ada, tapi prosedur. Ada aturan, ada syariat. Nang hendak alim belajar dulu, jangan mungut di kamar. Hendak dapat iwak munjun dulu. Ya Allah. Kenapa? Itu aturan Allah nyuruh, tapi nang dihadangi bukan pasti bila sudah ini pasti ini, kada hadangi Allah Ta'ala. Jelas? Lalu waman sakana, barang siapa sakana tertahan, talukup, tegana, berpegang, imbah tegana, lalu berpegang, lalu mengandalkan apa? Ila ilmi, kepada pengetahuan, kepada pengalaman. Oh kalau kayak ini gampang, bisa aja tenang, pasti hadang dulu, jangan berpasti-pasti. Ini pengalaman lain Tuhan, ini ilmu lain Tuhan. Memang ilmunya harus ada, pengalaman harus ada, tapi jangan ada kata pas. Sakana, begana, betahan, lalu ma'andalakan. Satu inya ma'andalakan ilmihi, pengetahuannya, pengalamannya, wa aqlihi, kepintarannya dalam menyelesaikan permasalahan. Wa'tamada, dan inya pun ma'andalakan ala haulihi wa quwwatihi, atas kawa dan mampunya inya. Merasa kawa, lalu oh gampang, kawajan dah, kawaja itu bang. Bila meninggal Allah, kada minta gani'i lawan Allah, karena telah merasa cukup aja. Seorang pengalaman, seorang pintar, kawa aja bapak bekiau Tuhan. Kayak itu modelnya apa? Wakkalahu Allahu, Allah pun menyerahkan inya tadi ila nafsihi,
diserahkan Tuhan gawi seronganan Tuhan tuntungakan nyawa seronganan nyawa kada mending membawa unda jua nyawa kada membawa unda jua wa khadzalahu sebenarnya Tuhan menyerahkan gawi nyawa seronganan ya Tuhan hakikatnya Tuhan cagar menghina dan menyupanakan inya sendiri kawalah kada kawa kita la haula wala quwata Masya Allah walaupun nang kada belapor lon Tuhan tadeh meninggal Tuhan tadeh dikabulakan juga oleh Allah itu bukan nikmat dan anugerah itu namanya istidraj. Kenapa? Khadala Allah mengabulkan bukan untuk memberikan kebahagiaan tapi Allah mengabulkan karena bakal mendatangkan musibah penderitaan yang disebut dengan istidraj melumbar unjunan bukan iwak harus tenang kenapa? Karena melumbar cagar gancang menyisik dihantamnya iwak umpan lumbar dulu jadi jiwak kanyang hari ini hanyar sedetik gak langsung maka langsung karinjing tulang Tuhan memberi padahal Tuhan kada diherani Tuhan mengabulkan padahal Tuhan kada dibawai ya Tuhan sayang modelnya kabulkan Tuhan apa hajatnya tapi Tuhan bukan dengan cinta dan sayang tapi dengan khadala merendahkan menghinakan dan cagar menyupanakan lawan orang artinya gawiannya kada beberkat minta maksudnya jadi falam tanjah matalibuhu tidak pernah terwujud apapun yang dia cita-citakan walam tatayassar ma'aribuhu dan kededa nyamannya berat terus ma'aribuhu urusan-urusannya begawi ini nang penting rasa hampul hati bukan harus segera tuntung bukan harus segera berhasil rasa hampul itu nang bikin nyaman apa semangat berharap besar kada putus asa seberat apapun gawian hampul itu nang nyaman tapi sekecil apapun gawian tapi pamutus asaan bisa di tengah jalan muyak kena karena orangnya berisi sifat pamutus asaan pamuyakan nah supaya jangan bersifat pamuyakan pembosanan lawan bak pagat di tengah jalan apa amalan bak apa aja kiau Tuhan jadi rada nangalihnya mulailah dengan bismillah jadinya apa aja kebaikan bahwa baca bismillah itu sudah kode supaya semangat kode supaya gawian kita ini selalu kadada membebani kada merasa berat kadada merasa beban kenapa bismillah ini kodenya ini kuncinya itu kalimat bismillah luar biasa pokoknya menyanga iwak bismillahirrahmanirrahim mengangkat tilam bismillahirrahmanirrahim mengangkat lemari bismillahirrahmanirrahim tapi banyak pangurangnya artinya mudah semua mun Allah nang menolongi apa aja kebaikan asal jangan kejahatan juntan buah hurang bismillahirrahmanirrahim salah bolah anak kejegin ya Allah Bismillah Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan
ma razaqtana. Kededanang beratnya, kededanang bebannya bila sesuatu itu dimulai dengan bis, itu kodenya. Kedusahalah badahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bini ini bungol aja angkat tangannya. Maka ujungnya pulang taqabbalallahu minkum. Kuringan lagi sudah. Allah. Guru-guru harus bismillah, murid-murid harus bismillah, pengusaha bismillah, orang apa aja melaksanakan tugas bismillah, artinya semangat. Tuhan menggani kenapa tukutan? Akan apa aja? Anu racak anda belapor relon Tuhan tapi lambat, ada tuh hikmatnya. Nyawa tuh aja bisa-bisa matur Tuhan seorang bungol. Tukang tambal ban dia tuh atur. Nah kayak nikahnya menambal banjar, dikompak, diculok, dicocok lawan korek kape. Unda kesini bungulai nama nambal kada nang gondoli luang bang bungulai ya. Grunom. Ada tukang tambal nih saking sabarnya berana. Jadi jar tukang tambal si bungol, bapak ngelawan kompanya suruh baburinik cocoknya. Nah. Isok pulang, maka udah nak menambal bungol ini. Gerunom. Padahal tuh bujur caranya. Mencari nang mires, padulo, nyer culop, yolah, anyer korek kape, anyer dibaso dikaring, anyer tambali, ada nang pun kendaraan nih bungol. Gerunom. Untung tuh kan tambalnya sabar. Jangannya kada sabar kalain bangsa tainya. Apa tuh rasa? Untung Tuhan nih, masya Allah, disambati orang, di apa orang, tolongi Tuhan, bantui Tuhan. Coba kan, belapas Tuhan selamat bang. Nah, apa aja hajat? Bismillah. Apa aja tuntutan? Bismillah. Kededanang berat, kededanang uyuh, kededanang beban. Jadi semangat dulu yang penting. Kadang-kadang kita tuh kada semangat. Kenapa? Karena mengandalkan nang lain dari Allah. Ya walaupun kadang-kadang secara logika habis pikir sudah. Obat seluruh dokter tuh sudah didatangi kecuali dokter Besalin. Habis kesini kada mau ampih jua, tetap semangat. Apa? Mun Tuhan menyembuhkan pasti sembuh. Semangat terus. Walaupun dokter berucap habis sudah usaha kami, bujur habis, tapi Tuhan masih ada. Semangat terus. Tuhan kuasa menyembuhkan. Belum jua lagi sembuh, ada tuh hikmatnya. Ada tuh rahasianya. Jadi hidup ini semangat terus, jangan hilang semangat, itu yang penting. Tidak harus sehat tapi semangat. Tidak harus berhasil dulu sesegeranya tapi semangat. Semangat jangan hilang. Kalau sudah semangat hilang, segalanya hancur. Pondasi tebulang kira. Mun bubuhan penuntut di pondok nih semangat muncul terus. Ada salah 10 tahun kayaknya. 12 tahun kamu menuntut tungguinya jadi pondok tuh. Sampai 3 generasi setianya di pondok situ. Kata papajinya Tuhan kuasa mali makan apa? Ujar berita Ibnu Hajar Al-Haytami itu, Masya Allah, ngalih asalnya Jasidin menuntut dan mendapatkan ilmu sampai bab menyama apa nih manu kulit binatang nih, menyamak nih dua lah. Nah ya, sampai guru Sidin menyuruh membaca kitab nih
idza dubiga jildu syaikhi faqad tahura. Bila disamak kulit guruku maka bahanyar bersih. Kulit peguruan anak disamak. Ya. Buka jar ke hutan, melihat banyu gugur di batu, lihat di sidin belupak batu. Artinya jangan putus banyu nang lembut mampu melubakkan batu nang keras. Ulat lah. Jadi sidin orang soleh wali melihat naik ke atas meja, naik gugur, ditonton sidin terus nih, berapa kali dah gugur tapi naik terus, teguring sidin lapah menunggui teguring bangun, ulatnya berokok di atas meja sudah andi apa lagi sudah. Artinya sidin masya Allah, ulat dengan cangkal semangatnya berhasil. Unda harus berhasil, modalnya semangat. Karena sidin ditanya, kenapa pian guru berhasil dalam menuju Allah? Guru unda ulat di sidin. Bingung nang lain. Pian beguru lon ulat. Kayak pekesahnya bisa lah ulat macam kita. Kada di sidin. Semangat itu nah unda dapat dari ulat. Jangan hilang semangat. Jangan kendor semangat yang penting. Masya Allah. Nah lalu walamma kana min asyrafil matalibi wa aqrabiha lil qawati'i wal ma'atibi, manakala semulia-mulia cita-cita dan sedekat-dekat jalan untuk memutus dan melewati semuanya dengan segera. Wal ma'atib, melewati kawatik nang memakan, melewati ma'atib yang membahayakan. Akrab, ada jalan cepat untuk menembus yang menghalangi, untuk menembus yang menyusahkan, yaitu paling mulia, paling cepat jalannya akhdul muridi hala sulukihi. Ya kan? ولما كان من أشرف المطالب وأقربها للقواطع والمعاطب أخذ المريد حال سلوكه ونهايته في سلوك الطريق خصصه بالاعتناء به. أخذ المريد أي شروع المريد, memulainya seorang murid. Paling penting asyrafil matalib, paling mulia yang dicita-citakan, paling cepat jalan tembus yang menyampaikan. Pembahasan yang perlu dibahas adalah akhdhu dulu, suruknya dulu, memulainya dulu. Bila pemulaannya salah, pahabisan salah. Bila pemulaannya bujur, insya Allah pahabisannya. Apa? Akhdul murid hala sulukih wa nihayatih bisulukit tariq, yaitu memulainya murid ketika suluk menuju Allah dan sampai berhasil di dalam menjalani jalan menuju Allah. Khassasahu, justru itu dikhususkan pembicaraannya oleh musannif bil i'tinai, dengan fokus perhatian yang khusus, bihi, dengan ini akhdul murid tadi, ya kah? Jadi sidin menyebut faqala,
min alamatin najahi fin nihayati ar-ruju' ilallahi fil bidayati. Terkhusus ada kalimat matan di atas tadi itu umum. Cita-cita apapun, nyawa, semangat, asal lo mentegani Tuhan. Lalu jersidin, semua cita-cita, ada cita-cita asyraf, mulia. Ada cita-cita yang sangat tinggi. Ada sesuatu yang harus kita dapatkan dan kada boleh kada kita dapatkan. Apa itu? Suluk menuju Allah, mendekati Allah, memaraki Allah. Kayak apa hidup di parak lawan Allah, kayak apa caranya, itu cita-cita kita. Nah, supaya berhasil mendapatkan parak lawan Allah, setengah dari alamat berhasilnya seseorang mencapai fin nihayat cita-citanya ar-ruju'u ilallah fil bidayah, bahwa inya memulainya minta gani Allah. Nah, ada nang tadi di atas kan, nang pengusaha memakai, penuntut ilmu memakai, apapun itu rumusan supaya semangat. Nah, dikhususakan sidin orang nang hendak parak lawan Allah, ikam pun ujar sidin supaya berhasil cita-cita yang ikam tuju, ar-ruju' ilallah fil bidayah, bahwa engkau memulai menuju kepada Allah, minta gani Allah yang punya segala kelebihan, jangan mengandalkan kelebihan diri. Unda ahli ibadat kenapa unda kada sing sampaian itu mengandalkan diri. Unda beisi ilmu ma'rifat sudah nang luar biasa pemahamannya, kenapa kada sampai? Apa kurangnya unda? Itu mengandalkan diri. Unda bertahajud tiap malam, kenapa hati unda belum terbuka aja lagi? Itu mengandalkan diri. Minta gani Allah yang punya segala kelebihan. Di kita kada beisi kelebihan, di kita kada beisi apa-apa. Minta gani Allah yang punya segala kelebihan. Itu yang disebut ibtiqal, memerlukan, menghajatkan hanya Allah, tidak mengandalkan apapun yang ada di dalam diri. Walaupun diri ilmunya sudah banyak, amalnya sudah banyak, akhlaknya sudah mulia, tidak bisa diandalkan. Tuhan, tolong ulun pian segala-galanya. Jalan inilah yang insya Allah segala cita-cita kita terwujud jadi kenyataan. Tapi bila mengandalkan diri, ngaran mungkin mengandalkan nang la haula wala quwata, terbayang sudah kada mungkin cita-cita terwujud jadi kenyataan. Kenapa? Ya karena kada bisa, la haula wala quwata. Nah, jadi pas insyaallah sambungannya Selasa akan datang. Walamma kana min asyrafil matalib wa aqrabil qawatil akhdhul muridi wallahu a'lam bissawab.